iga Wiegmanni poisi siht peab olema surematus. 24. veebruaril korraldab ETV2 Jaan Krossi samanimelise romaani põhjal valminud telelavastuse Wiegmanni poisid näitamise maratoni. Idee on ülimalt ainulaadne. Läbi terve päeva on võimalik nautida järjest 12 ajaloolise teose osa koos põnevate ja väga heade rollilahendustega. Näete, vaadake! Telelavastus Wiegmanni poisid. Reedel alates 10:30 ETV2.